Эмиэ бүгүн Дьокуускайга Үүнэр көлүөнэ тус сыллаах фондатын иһинэн ресурснай киин үөрүүлээхтик арылынна. Манна коммерческай суох тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэригэр араас хабааннаах сүбэ-ама биэриэхтэрэ, тэрээһиннэри ыытыахтара. Аны бу кэмтэн ыла коммерческай суох общественнай тэрилтэлэр саҥа ресурснай кииҥҥэ түмсэн үлэни-хамнаһы сүрүннүөхтэрэ. Манна аһаҕас кэпсэтиилэр, ырытыылар, семинардар буолуохтара, хайдах бырайыагы оҥорорго юридическай уонна нуорма быраап өттүгэр сүбэлээн ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ. Ыйга биирдэ анал үөрэхтээһин тэриллиэҕэ, быһатын ресурснай киин хардарыта ситим бөҕөргүүрүгэр тирэх буолуоҕа. Биһи бу киин иһинэн улуустары кэлиэ сылдьаммыт, эмиэ общественниктары кытта көрсөммүт, кинилэр олохторун-дьаһахтарын дьүүллэһиэхпит уонна кинилэргэ эмиэ көмө ыытыахпыт. Ону таһынан бу өссө 2 бу үлэбит 220 сылга ааһыахтаах. Бу 20 сылга үлэлиир былааммытыгар саҥа портал арыйыыта эмиэ былааннанар. Билигин республикаҕа 3 тыһыынчаттан тахса коммерческай суох тэрилтэ баар. Кинилэр бу иннинэ түмсэр сирдэрэ суох буолан ыарырҕаталлара. Туһааннаах боппуруоһу республика салалтата болҕомтоҕо ылан, аҥаардас Дьокуускайга түөрт ресурснай киин үлэлиэхтээх. Ресурснай центрдар көмөлөрө диэн хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии общественнай организация представителигэр туһалаах көмөнү оҥоруохтара. Онно бу маннык биһи кэлиҥҥи сылларга хас биирдии оройуон киинигэр ресурснай киин баар буолуохтааҕын ситиһиэхпит. Үүнэр көлүөнэ фондатын иһинэн тэриллибит ресурснай киин арыллыытыгар Владыка Роман кэлэн анал сулууспа ыытта, үтүө санаатын тиэртэ. Бэлиэ түгэн үөрүүтүн улуустааҕы общественнай түмсүүлэр бэрэстэбиитэллэрэ эмиэ долгуйа үллэһиннилэр. Юридическай өттүнэн манна улахан көмө буолуо диэн биһиги организациябыт реорганизация буолаары сылдьар. Ол онно мин көмө көрдөөрүбүн кэлбитим. Үөрэбит тоҕо көмө баар буолуо диэн документацияҕа даҕаны и вообще тоҕо сүбэҕэ-амаҕа даҕаны. Онон коммерческай суох тэрилтэлэр сайдалларыгар, тэнийэллэригэр суол-иис өссө кэҥээтэ. Даҕатан эттэххэ, бу күһүн балаҕан ыйыгар бастакы республикатааҕы гражданскай форум ыытыллара былааннанар. Екатерина Носова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Чекускай.